Мынау енді болмаған жағдай. Маймыл. А, маймылың дуайындама, бәрі жақсы болады. Али бабада бар қырық қарақшы, ал Шахризададамын ертегі. Ал сенің бағың бар мені қарашы, армансыз жаңғыламын мен сені. Уу! Мықты мы, не? Иә. Онша емес пе? Ойнап айтам, қаз қатырам. Ал кеттік! Али бабада бар қырық қарақшы, ал Шахризададамын ертегі. Ал сенің бағың бар міне қарашы, армансыз жаңғыламын мен сені. Басың тауып барар қуатың, қару керек десең мен берем. Жүрік досыңда, жүрік қасыңда, қашанды сыйпай қалсың осылай. Менің келемін, мырза атың кіме, тілегімді айта бер бар болса. Қалағаның болса мен жазайын, дос таппайсың басқа дәл мендей. Өмірің ресторан, мен болсам қызметшім. Қане келеді құлағыма айта бер, басқа доста болмайсың дәл мендей. Саған қызмет етеміз, сен баша, біздің сен шоу. Ай, не керек, мен әкет берем, қаласаң берейін пахлава. Не керек, мына жақтан бастан да алып ки. Қажеттісің бәрін дерем, дос таппайсың басқа дәл мендей. Шашамаймыз, әне, қызықтаймыз. Қай досың ұнанды, қай досың анады, қайсы бар дәт олай. Таңғалдыр ақындай. Алтымай жүр! Көне жамнан шықтым мен, ән салам рэп айтам мен киліп берем. Қызмет еттім саған, мен көңіліңді сені көтерем. Отыра берме, міне алнаны, тек осы қожақтана қалғаны. Ал әнді әміршімсің, дұрыс бәрі, бұдан бұлай оң қолың боламыз. Орындасың десең, арман тілек, онда шанды үйкілеу келек. Мұрза, Аладдин, е, бар сенде үш тілек. Орындаймын бәрін, айтсаң мұрза, е, сенде дәлмендей, сенде дәлмендей, бошоқ. Сенде дәлмендей, сенде дәлмендей, бошоқ. Сенде, менде, Қашым етіп қойындар. Бұдұх. Жақ, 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 керек емес, керек емес. Алғысыңды сырт айтасың. Күнге шыққан соң, тілегіңді орындаған соң. Сонда не істеуім керек? Бұл әзілің бе? Жаңаған әнімен. Бәрін айтып бердім ғой. Демек сен бір мезгілді би билеп ән тыңдай алмайсың. Негізгі ережелер. Бірінші, шанды үйкелер. Екінші, тілегіңді. Үшінші, үшінші ереже деген жақ. Көрдің бе оп-оңай? Үш тілек айтасың, тек алдымен шанды үйкелеп, менің тілегім деп кете бересің. Түсіндің бе? Иә, түсіндім. Қосымша ереже, тілек санын көбейту.